बॉडी पड़ा हुआ है, लोग मछली चुन रहा है। मछली वाला एक्सीडेंट कर दिया है इसको, और लोग मछली चुन रहा है। ये पुपरी शहर का माहौल है, देख लो। उस जगह से उठा रहा है जहाँ डेड बॉडी पड़ा हुआ है, जहाँ लाश पड़ा हुआ है, उसके बावजूद लोग, यही मछली गाड़ी है, ये गाड़ी नंबर है। ये देखिए, इंसान वहाँ मरा पड़ा हुआ है, लेकिन इंसान को कोई अथी मायने नहीं है। साला ऐसा बेवकूफ इंसान सब है। नहीं देख रहा है, उसको नहीं देखेगा, माछ भाई ना, मर गया तो मछली उसको कोई नहीं देखता है, लाश पड़ा हुआ है तो। अरे साला सब माछ खाने पर उस जगह से लेने पर। Tabuk social media o o video mangpili kaisa je hino viral wngwi tongo, tei ang bo twi phaikha nokni bagwi o viral video ni mangpili video ni screen o. Norok viral video ni mangpili o nugwi mankha na tei khwnai mankha na borok rok tamo sai tonglaimani. Omo wngkha kaisa mangpili chini borok somaj society ni. Omo wngkha kaisa chini society ni maya kwrwini kaisa mangpili ni sobi. Omo wngkha Bihar ni kaisa mangpili. Saimankha khoroksa chwrai kaisa a twlang tongmani truck bai thutaiwi langma chokha hwnwi, kintu jephuru a truck bai thutaiwi chwrai langma chokha, tei a gana gini a truck ni kwlaiwi thangkha a rok. Aphuru gana gini tongnai borok rok a chwraino khochanani romnani swkang, swkang a truck ni kwlaijak ano se khochalaimani mangpili kasai phaisio. A mangpili kasamai phaimani pore borok rokni kaisa no swngmung tisai phaikha je borokni thani o tamo maya doya kwrwi khe ta keboni kaisa langma choi thangkha, kintu borok rok a romnani a se songwi chanani amtwi hai se uansukmung tonglaisio. Chini borok rokni thani humanity bo kwrwi khe da ba civic sense kwrwi khe da hwnwi borok rok tabuk o mangpili nukmani pore khai salai tonglaikha. Hwnkhe norok mangpili nukmani pore norok le tamo uansukha kisa comment khai sadi. Tai paithago amswk kok sawi nang ani video no ma pari sinai, norok jodi no ani channel no chajak khai like, subscribe, share khaidi, mwtwi hai teibo kwtal kwtal video rok manani bagwi. देखो, मार, गमछा से, गमछा।